Ei, tunia hi GMFDI muna nakitong thil kibol khu, Pathen a toh kitoh louna khat, point khat isei diu ahi. Hichun hoitah in ngai uvin lang, chu masanga kasei nom kit chu, adih adih in GMFDI a kinem a GMFDI tahsan ho hin thu kisei teng ahile, kei toh GMFDI nei vet be hih uvin lang. GMFDI le Bible, GMFDI le Bible a Pathen natoh ho navet kah ji leu chun, ti hi avel avel a katem nau ahi. Sei pei pei u hite, ong, kinom sot na hile, aphun na tham jiuvin. Bible a, amasan Bible a sei leu hen, Bible a mi kitha dan, Pathen in mi atha dan kha ve leu chun, Pathen in mi atha teng ahile, mi ho mangcha intin, that intin, mi amanchah hi a, leikhang khi amanchah a, ipi ham khat ama hi a jongle, mipi mai in hin phongdoh intin, hichepa chu apu, apa, apason, apu, apu chan gei a jong amin phah ji nalai ahi, ong. Hitia chu Pathen in mi atha ji chu, mi atha teng le na. Ahin GMFDI kithat chu, GMFDI natong ho joh khun Pathen athasah chu. Vet kah tauva. Bible a kimu dungjuiya chu Pathen mi atha le mi amanchah a atha ahin. Ahile GMFDI mi kithat ho chu amaho joh in Pathen amanchah uva atha u chu. Dihna. Chu kasei ji chu Bible toh vet kah un, Pathen toh vet kah un, kei toh nei vet kah hih uvin. Kin, lai thu kasei teng le hin, Bible chang khu ti sei ding ham, Bible chang khu kachin pha hipon, Bible in ako, Bible in adei pa hi kasei doh nom pen ji ahi, ong. Achu Bible toh kitoh lou nau. Chu amaho hin mi atha teng ule, Pathen athasah u ahi. Ahin, Bible a chu ivet na hile, Pathen mi atha teng le, mi amanchah a, ale atha kit ji. Ahilou jongle, mipi mu a, mi mu a, na, japi het dinga, amang thei lou dinga jong chu Bible a kijih doh kit nalai. Tuin, GMFDI Bible tha ati pen uva khun, ami tha ho kijih doh nam? Pathen tha hile, jih doh nam, ana sim uvin lang. Na, ami a, dam na, amin chat chat na. Amin chat chat na kijih ahi chu Bible a khu mi kithat ho. Na, Pathen a kona mi kithat ho khu, min chat chat na kijih ahi. Nasei doh ngam lou uva ahile, Pathen tha hilou chu, guhthim a natha u chu me. Lai chu kitoh louna point. Tun, abanin, Christian kahi, Pathen, Christa nungjui kahi ti jousen, masan, ngai kit uvin lang. Tua hi bon uva ding ta chu. Se le pha hetkhen thei lou. Na, se le pha hetkhen thei lou kiti chu Pathen mi hilou chu, ong. Satan a hi nalai chu. Ipi jeh ham itile, Eden hon a Adam, Eve, ipu lui u, Adam le Eve in aneh hon theichang kiti chu, se le pha hetna theichang hintin, tuni chan geiya nangin se le pha nahet lou a ahile, mihem jong nahi nailou ahi. Mihing jong nahi nailou ahi. Ahinla, laiya aboi chu, se kitina a hi sum tama, neh le chah tama, mi tama, kiletsahna, kibol theisahna tam ahi, ibol khen thei lou, isuh khen thei lou ahi. Ajeh chu, tu le tua jong nachang panga khu se le pha um khom a, nabu bel, namei bel a se le pha um khom chu. Ase ho chu ipi ham ti ahile, jou le la namei doh, kipop sena namei doh a, nakoilut nabel sunga, nakoilut nachang pang sunga um ho chu se hi chu, ong. Apha iti teng ahile, atah tah, jouse nabei hel a, eima tah tah, eima thagom a kilodoh ho chu apha hi a. Ahin, jou nasei a nakilamdoh, jou nasei a nakilah, nakipop se jeh a, mi a nalah ho chu, hiche ho chu se hi chu, ong. Chun, tua chu, se le pha chu ihet khen uva, ahivanga ibol khen thei lou ahi. Hiche chu ibol khen thei lou jeh uva chu, abol khen theina dinga chu, asuh khen theina Jesu Christa chu athisan a cross a hung ahi. Achu tuni chan geiya Jesu Christa katahsan tai nati a, hichu nabol khen thei lou lai ahile, houin a namin aum lou chu kana beihel. Houin a namin um chu ipi jeh a um ham ti ahile, lhanmol kichoh bou nahi chu. Lhanmol a, lhanmol jong chu haosapu a hi nalai na. Lhanmol a nakivui ni teng le, naji nacha navui ni teng le, pastor pa ham khat namanchah ding na. Pathen min namat pat na vuina ding mei mei a um nahi a. Ahin, nangma chu Christa nungjui nahi lou lai chu. Ipi jeh ham itile naneh jouse, nachah jouse chu abon a se le pha naneh khom tha chu. Eden hon a ipu aneh se le pha hetna theiga tabanga chu tuni chan geiya ineh ho jouse jong chu se le pha chu neh khom u chu. Se kati teng ahile, Se ikiti teng ahile, jai sei banga chu jou a kilemdoh thil, neh thei chah thei. Na, papsetna kilemdoh, engset thangsetna, chuteng le. Na, hiche ho jouse chu se hi chu, se. Hiche chu achom beh in khatvei teng le Bible a jong ipeh kit u. Ahin, kei hin thu kasei teng le, keima chama kasei aumpon, Bible in amark ti chu, akap pa khu ipi ham. Na, Bible chang in adei khu ipi ham ti kaseidoh pon, Bible pumpin. Hiche jeh a chu, adehset a GMFDI a tahsan mi ho hin Bible simkhalou nahi jeh uva khun nalhoh uvin pummat na mat phah ji lou chu. A Bible chang in hol le chun namo mu tem lou ding ahi kathusei ho hi. Ahin a Bible in apumpin akopa khu kasei ji ahi jeh a chu nabui jiu ahi e, ti chu kahin seidoh nom kit in. Hiche a chu Bible chu kipat ta, Bible chu kipan uvin lang, Jesu Christa tahsan nahi a, Pathen natoh itobang ham, le Pathen in adei chu itobang ham ti chu nahetdoh nom na ahile, mi thusei meimei a kidepend lou dingin, eima tah in Bible phet ding ahi. Ti chu, tunia chomcha a iga sei diu ahi. Ipi jeh ham tile, ka net pack kichai kagu ahitan. Ajeh kichai le kasei man lou ding jeh a chu tunia hi gangchal a kahin sei lha in tin, kit lang teng leng sei sei diu ahi. Lungset tah in nave jiuvin lang. Teng le, sei banga chu, kahin seidoh ho hi, ahethei ho dinga hilouvin, ahethei lou lai ho, na, ademna lai ho, injo a kasei masa chu GMFDI ahin, abana kasei